Shwmae, dwi'n gobeithio ydych chi'n iawn ac yn cadw'n saff. Yn y fideo hwn, dwi'n eisiau I dangos problem oedd wedi ei arddangos pan roedd ni'n wedi uwchraddio yn y fersiwn Android Studio oddi wrth yr SDK fersiwn 26. Am y gyntaf dro, roedd ni'n angen I defnyddio y peth sydd yn ei galw yr adaptive eicon neu yr eicon ymaddasol sydd wedi ei diffiniwyd yn y ffolder fan yma yn y ddau ffail eicon launcher background.xml ac hefyd yr un peth ond gyda'r foreground.xml a dyma'r eicon ymaddasol yn y fersiwn o'r IDE neu amgylchiad datblygiad cyfunedig neu yn y Saesneg Integrated Development Environment pan roedd wedi crynhoi neu casglu yr ffeil instaleiddio ar gyfer yr Android app yma sef yr ffail RPK roedd yr app yn defnyddio yr eicon ymaddasol yn hytrach na'r eicon neu yr eicon neu ar gyfer yr app go iawn sef y 6 ohonyn nhw fan yma. Sut wedyn I gwneud yr ffail instaleiddio neu RPK I peidio a defnyddio yr eicon ymaddasol amwall ond yn hytrach I ddefnyddio'r eicon neu ffeilau PNG ar gyfer yr app. Wel, I wneud hynny, wedi archwilio ar yr wefan, roedd ni'n darllen dadrysiad ar gyfer y problem hwn. Mae'r ffolder mipmap cysylltnod NEDPI cysylltnod V26 wedi ei creu yn awtomatig ac felly pan mae'r ffail APK yn cael ei crynhoiwyd neu casglwyd pan mae'r ffail instaleiddio yn cael ei rhedeg mae'r rhaglen instaleiddio yn chwilio ar gyfer yr eicon ar gyfer y launcher neu cychwynner yn y ffolder yma ac os ydyn ni'n mynd I mewn i'r ffolder yma mae'r ddau ffail launcher.xml ac hefyd launcher.round.xml a dyma yr ffail launcher.round.xml mae'n hwn yn unig yn cyferio yr rhaglen I edrych yn yr ffolder sydd yn galw throwable ac mae'r hwn yn unig yn diffinio yr delwedd ar gyfer yr cefndir ac hefyd y blaendir ar gyfer yr eicon ymaddasol. Os rydyn ni ddim yn eisiau I defnyddio yr eicon ymaddasol ar gyfer yr rhaglen launcher, felly mae'r datrysiad yw I cael gwared o'r ffolder mipmap cysylltnod NEDPI cysylltnod V26 o gwbl. Fel hwn yma, dwi'n yn unig yn mynd I pwyso ar y botwm delay I delay yr ffolder yma. Fel hyn. Nawr maen nhw wedi mynd. Nawr dwi'n gallu mynd yn ôl i'r Android Studio ac wedyn dwi'n gallu casglu neu crynhoi yr ffail RPK drwy'r dewis oddi wrth y prif dewis lein build ac wedyn generate signed bundle. Nawr mae'r APK yn cael ei crynhoiwyd neu casglwyd gyda'r
Android Studio. A dyna ni, mae'r ffail APK wedi cael ei crynhoi yn llwyddiannus, a dyma y ffail APK yn ei ffolder. Pan dwi'n anrhedig y ffail yma i osodi yr app yn yr device clever, fe fydd yr rhaglen yn dangos yr eicon priodol ar gyfer yr app yn hytrach na'r eicon ymaddasol amwall. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, hwyl.